Cä kɔn diaal ner ɛlɔ̱ŋ kɛ malɛ kɛ ciöt Kua̱r ni Yecu Kritho ɛn ci kɔn yop rɛy tha̱a̱ŋ kɔn tin go̱o̱ri. Ya, dee kɔn Kuoth lɔc tɛ lua̱ny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ko cɛ kɔn nööŋ kä kuɛthɛr in diɔ̱ɔ̱kdiɛn rɛy runä ce̱t mi la kɔn a lɛn ɛ wänä ce̱tkɛ ji̱ Adventist kiɛ ni diaal in kɔ̱kiɛn. Ya, mi ci kɔn ben in gua̱a̱th ɛmɛ lɔcdan la tɛth ko ci Kuoth kɔn bäk ɛ pɛ̈th da̱ŋ diɔ̱k rɛy ŋi̱i̱cä marädan kɛnɛ piɛth rɛy Yecu Kritho. Ɛn walɛ ci kɔn nyɔk luny jɔk kä ŋi̱i̱c mi gɔaa rɛy buɔ̱ŋni da̱ŋ rɛw warɛgak Puɔl ɛn cɛ gɔ̱a̱r ji̱ Korinth mi nhiam kɛnɛ mi rɛwdɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ te kɔn kä ŋi̱i̱c juɔkä min nhiamdiɛn rɛy ŋi̱i̱cni pɛn da̱ŋ diɔ̱k in ku kɔl ɛ tuɔɔk ni jɛ. Ɛn a liak a tekɛ kuäär ni Kuoth ko cɛ kɔn yop. Ɛn dämɔɔrun David Kɛk Col kä Gambɛlɛ. Ya, kɛn kɔn wä nhiam can Kuoth a te lɔaac kɛ laŋ. Lo̱c kɛ tɛth kuäärä ko ci nɛ yop rɛy tha̱a̱ŋ tin gööl ci lɔc a tɛth ɛlɔ̱ŋ ko ci nɛ ŋi̱eec kɛ pɛth da̱ŋ diɔ̱k ri duɔth jɔk. Tɛmɛ cakɛ ben kɛ pɛth da̱ŋ diɔ̱k tin kɔ̱kiɛn. Luäk nɛy kɛ min ca gɔ̱r ɛ lɛɛdu ni Puɔl kä Korinth nhiam kɛnɛ mi rɛwdɛ. Ko bakɛ te cop luaac gua̱diɛn ŋi̱i̱cni yieekä tin ŋot. Go̱o̱r nɛy kɛ ko dee nɛy kuäär ni Yecu nyuakɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ jɛ. Wä kɛ ba ji̱ guɔ̱ɔ̱r ko ci nɛy thiek cu di cu kuäär ni di̱i̱t. Amen. Ce̱tkɛ ta̱a̱ ci kɔn liŋ jɛ, ya, ti a lɔcdan ci kɔn ben kä kuɛtɛr mi ji̱ di̱t, ŋotdɛ bi kɔn kuën ce̱tkɛ ta̱a̱ la kɔn kuën kɛ jɛ ni wän. Ya, lät jaakni ciökä 18, kuɛ la bɛth in bäŋuandiɛn, jɛn bi kɔn kuën ɛ gua̱a̱th mɛ. Ca gɔ̱r i̱ rɛk ɛmɛ. Ɛn rɛy rɛ̈ɛ̈k ɛmɛ. Jɛn cäŋ in ŋuandiɛn rɛy juɔkä bi kɔn ɛ guic ɔ. Cɛ ta̱a̱ la kɔn a lɛl kɛ jɛn ɛ wän kä. Ca gɔ̱r i̱ ɛn rɛy rɛ̈ɛ̈k ɛmɛ. Ya, mi lun ɛmɛ jɛ dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ kuɛn ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nɛy ti ŋuan ɛn rɛ̈ɛ̈k ɛmɛ. Nɛy ti ŋuan ɛn rɛ̈ɛ̈k ɛmɛ. Ya, mi kuɛn kɔn min ca gɔ̱r kä ciökä 18 kä jɛn lät jaakni, kuɛ la bɛth ŋuan, ɛ wäni kä bɛth in bädäkdiɛn. Ca kɔn la ruac mi gɔaa thi̱n ɛn wanɛ mɛ. Ciökä 18, bɛth ŋuan, ɛ wä kä bɛth in bädäkdiɛn. Ca wä kä cu Puɔl ŋak nɔm ŋak. Gua̱th palä ji̱ Juudh kɛ cäŋ lɔ̱ŋni diaal, go̱o̱rɛ ɣöö bɛ ji̱ Juudh kɛnɛ ji̱ Giri̱th ri̱t. Mëë ci Silas kɛnɛ Timothi cop benädiɛn kä Macedonia, cua Puɔl la̱t ni la̱t ruac Kuɔth. Lätdɛ jɛ ji̱ Juudh ɛn ɣöö Mɛthia jɛn Yecu. Kä mëë ci naath ɛ lo̱k kä kuethkɛ jɛ, cuɛ tur bieynikɛ tɛŋ, kä cuɛ kɛ jiök i̱, a riɛmdun te wi̱i̱dun, thilɛ ŋu thi̱n. Ni ɛn täämɛ wä nhiam bä wä kɛ jur. Cuɛ jiɛɛn ɛn wi̱ni, kä cuɛ wä duel wutdɛ mi cɔali Titius Justus, mi la pɛl Kuoth, kä te duel ɛ gek kɛ gua̱th palä ji̱ Juudh. Cu Crispus mi la kuäär gua̱th palä Kuäär ni Yecu ŋäth kɛɛl kɛ nyi dhuaarɛ diaal. Kä mëë ca Puɔl liŋ ɛ ji̱ Korinth ti ŋuan, cukɛ ŋa̱th kä cua kɛ lak. Amen. Ce̱tkɛ ta̱a̱ ci kɔn liŋ ɛ jɛ mɛn wanɛ mɛ ji̱ Juudh kɛ gua̱a̱th ëë ci Puɔl wä rɛydiɛn kä lät jaakni ciökä 18 bɛth ŋuan wä bɛth bärɔwdiɛn. Ɛ do̱ kɛn la̱t ruac Kuɔth in cɛ wä kɛ jɛ ɛn wi̱ni mi kɛn ɛ wä ɛ gɔaa. Ŋäc kɔn ɛ dee gua̱th ni nyi ŋuan mi lat kɔn thuk ɔ ti gɔw. La kɔn ɛ cua go̱o̱ri mi lat kɔn mi cop lɔcdan ɛ gɔaa, lät kɔn ram kɛɛl kɛ lät kɔn nɛy da̱ŋ rɛw, nɛy ti maar kɛ kɔn ti ji̱ dhuaaran kiɛ rɛy nɛɛni diaal wi̱i̱ ca̱ra kiɛ gua̱a̱th ɛ dɔ̱ŋ ci kɔn rum kɛ naath thi̱n rɛy luaak Kuɔth. Kɔn ɛ cua go̱o̱rä dee nɛy diaal ɛ yua liŋ ni kä kɛɛl. Mi ci nɛy diaal ɛ liŋ ci kɛn ɛ gɔak thi̱n amin. Kiɛ ci raan lar ban wä ni luaak Kuɔth ni kɛɛl. La ba tɛth luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɔn diaal. Kɛ la kɔn a jek min ŋɛɛth kɔn ɛ thuɔ̱k mi tekɛ buɔ̱m mi gɛɛr naath. Duundɛ ɣöö kä Puɔl kɛn ɛ tenɔ. Gua̱th ëë cɛ tok thi̱n ni cɛ tok ni mëë ci jakä kɔn ran mëëdan mëë lɛr ji̱ Yecu ɛ kɛn ɣöö i̱ tuɔɔk jɛ kä ji̱ Juudh kɛ nhiam. Bia kulɛ wä kä ji̱ Samaria wä ni kä jur mɛn pek wa kɛ lo̱k. Ta̱a̱ mɔ bä go̱r Puɔl ɛ dee lat duundɛ ɣöö nɛy tëë ca lor jɛ ɛ ji̱ Juudh lɛ do̱ kɛ ti ci lɔcdɛ yar ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö yual pual kɛ ni jɛ, yar kɛ ni ciötdɛ. Kä go̱r jɛ ni ɣöö nɛnɛ dee dhil jiɛɛn rɛydiɛn. Ca go̱r ba nyuɔ̱th luth. Go̱r ni ɣöö ba cɔl ram mi jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Duundɛ ɣöö kuäärä Kuoth tëëkɛ mi cɛ yac kä Isaiah cä 55 bɛth mi 11 in ɣöö ruac ɛn cä lar lɛ do̱ cɛ bi luny jɔk baaŋ. Kɛ kɔr kä mi ni kɔn kuɛn ni kɔn jek kɛ kɔr kä mëë ci Puɔl cɛ jiɛɛn. Ci ji̱ Korinth ti ŋuan cikɛ ŋa̱th. Ni ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ kä jur do̱do̱ ci kɛn Kuoth ci kɛn ŋa̱th. Lɔcdɛ jiääk ɛn Puɔl ɛlɔ̱ŋ kɛ kuänh mɛ nɛɛnɛ kä ji̱ Juudh kɛnɛ ciaaŋ dueeri mɛn ci nuɛɛn ɛlɔ̱ŋ kä jur. Cɛ guic ciɛ tëëk ram mi dee rɔɔdɛ riet Kuoth a bi ruac Kuɔth a bi ɣɔk kɛ gua̱a̱dɛ. Ya mɛn dee kɔn wä jek in gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö mëë ci Puɔl jiɛɛn gua̱a̱th pal ci Juudh cɛ lɛ wä kɛ jur. Cu wä jek in ɣöö te nɛy ti liɛp kɛ thuk Kuɔth ti gɔw ɛlɔ̱ŋ tekɛ thi̱n. Cu lɔcdɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ cɛ dee diw ci la̱t Kuɔth dee wä wä. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ wa cu Yecu pɛl kä jɛ kä bɛth in bäŋuandiɛn kɛnɛ bɛth in wɛliɛn ɣöö ji̱n cu dual ɛn ta̱a̱ kɛɛl kɛ ji̱ cär ni kɛ riɛt ëë ca la̱r Moses kiɛ Joshua. Mëë cikɛ ben kui̱c baar cikɛ cop kä Jeriko. Ca jiök ɛn bɛrɛ kɛɛl kɛ ji̱ cu dual. Inɔ bä Puɔl ci yiey kɛ ji̱ kɛ dual cɛ guic ciɛ ci ruac Kuɔth lɛ do̱ cɛ rɔ bi lot. Mɛni mëë ca nyuɔ̱th nyuuth ɛmɔ Kuäär ni Yecu cu ŋot cieŋɛ kä Korinth kɛ ruɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w kɛnɛ nuth. Kä kɛ jɔakdɛ lɛ do̱ cu Juudh cukɛ bɛ rɛy thukɛ mëë cɛ la̱tkɛ. Ɛ ŋot ɛ kɛn kɛn ben kä thuɔ̱k in cɛ la̱tkɛ ci kɛn Puɔl naŋ gua̱a̱th luɔ̱k kä bɛth 12 kɛnɛ bɛth 13. Kä jɛn gua̱a̱th ëë jiɛn kɛ jɛ kä Korinth kɛ ɣöö ram mi lɛl gɔ̱a̱cni jɛ lɛ do̱ cu duɔl Kuɔth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cua yiath piny kä Korinth. Duɔl Kuɔth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛn Puɔl ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö la̱t tëë tɔt tëë di̱i̱w ɛ dɔ̱ŋ ci Kuoth cɛ la̱t thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kɛn ɛ ŋa̱c dee duɔl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ dee nööŋ. Kɛn ɛ mi lɔɔk la̱t mëë ci Puɔl mi cɛ jiɛɛn la̱t kɔn rɔ ɣöö Kuoth a lɛtdɛ. Lɛtdɛ kɛ rɛydan. Ci lɛt ni pa̱ny kɔn. La lɛtdɛ kɛ rɛydan bɛ min go̱o̱rɛ lɛtdɛ bɛ cu la̱t. Ci kɔn pa̱ny kɔn bi yek kiɛ banɛ kɛ guic yɛ tekɛn kɛ lot mi di̱i̱t. Mi canɛ duɔr kuɛn ɛ gɔaa dee nɛ yu nɛn ɛ wee cɛ rɔɔdɛ gɛr. Nɛmɛ la̱t Kuɔth mi ro̱ŋ rɛydan. Cäŋ diw kɔn la̱tdan Kuoth bɛ ŋot lɛt la̱t mi gɛy kɔn. Kui̱c ɛmɔ mi kuɛn i̱ Isaiah cio̱c in 41 bɛth in 10. Kä ŋi̱i̱c mi gɔaa mi tëëdi ci jek kɔn gua̱a̱th ɛmɛ kä ya̱ny ti Kuoth kɛ la̱r. Kuoth la kɔn jiök kɛ cuarɛ dual, cuarɛ diɛɛr, wiakɛ wä nhiam, ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ. Rɛy tɛɛkädan bä inɔ gua̱a̱th lat kɔn thuk Kuɔth ti gɔw ɛn walɛ wä kɔn kɛ wä rɛy ŋi̱i̱cädan kɛ thuk Kuɔth ti gɔw. Ci kɔn bi dual kɛ ɣöö thil nɛy ti nɛn kɔn kɛ ri̱i̱r rɔ̱diɛn kiɛ nɛy ti liŋ kɛ ɣöö Kuoth lɛni jɛ rɛydan ci lɛni kɔn. Cäŋ nyuɛn kɔn ci ŋu Kuoth bɛ ŋot lɛt ɛmɛn go̱o̱rɛ bɛ lat kɛ rɛydan. Ɛn a liak a te Kuoth go̱o̱rɛ ni wä bi kɔr kam jɛ kɛ rɔ bɛ yu lɛt ce̱tkɛ mɛn go̱o̱rɛ. Nɛy luny nhiam ni kuɛn nhial kɛn piny kɛ ɣöö ci nɛy yuɔ̱p lɔc a tɛth ɛlɔ̱ŋ a ta̱a̱ŋ ci nɛy ŋiɛɛn gua̱a̱th mɛ. Bo̱th nɛy bakɛ ji̱ guɔ̱ɔ̱r koc nɛy thiek ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen.